Honorable Shirley Naa Aryeequah Botchway, Deputy Minister for Information, Sylvester Tetteh, Adunyam Way, Deputy CEO kɛha Kokomo, Honorable Ray Alpha, yɛ Ga Traditional Council. fɛɛ, nyɛyashi Nii Maju, Naa Maju, Apiashi Maju, Naa Oga Kɔju. Naa fɛɛ tsɛ, King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Wɔmaŋtsɛmɛi, wɔwulɔmɛi, wɔmanyɛmɛi, wɔyei. Manyɛ hiɛ nɔ efatalɔ, manyɛ hiɛ nɔ ekpokpotalɔ. Anunyamfo Rebecca Naa Okankɔ Akufo-Addo. Greater Accra kpokpaa nɔ fɛɛ, hiɛnyiɛlɔ kɛ amralo lɛ, kɛ amralo onukpai ni bakpe yɛ biɛ. Ga maŋ muu fɛɛ, Ga-Dangme maŋ muu fɛɛ, ŋmɛnɛ, kɛ wɔbakpe yɛ biɛ, bɛ omanye sane sɔŋŋ, omanye, omanye, omanye. Your Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru the Second, honorable chiefs here gathered, our priests, our queen mothers, our priestesses, our First Lady of the Republic of Ghana, Her Excellency Rebecca Naa Okankɔ Akufo-Addo, Ministers of State, Regional Minister, Lady Mayor of Accra, good people of Ga-Dangme, ladies and gentlemen. It gives me great pleasure this afternoon to welcome all of you here to a place of cultural significance when it comes to Ga-Dangme culture and Ga-Dangme history. Today, a new chapter is about to be opened right before our very eyes, and all we can say is, this surely is a day of great and good omen. Before we get everything started, it is custom here that whenever the Overlord of the Ga State brings all of us together as one family, we like to perform very important rituals when it comes to the elements of our culture. At this moment, we'll hand over to Luna to start it off on the musical note. Maŋ hiɛnyiɛlɔi fata nɔ. Maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Enɛ wɔkɛ nitsumɔ eshɛ, wɔbaatu wɔwo Yehowa nɛɛ. Ni wɔbaasumɔ ni bianɛ wɔtsɛ osɔfo nukpa ko ni yɔɔ Anglican asafo lɛ mli. Eji Anglican asafo ni yɔɔ Ga maŋ fɛɛ kɛba Tema. Lɛ ji Anglican Bishop of Tema. Wɔdiɛŋtsɛ wɔnɔ, Afɔmɔbi, osɔfo nukpa, Right Reverend Doctor George Kotey Neequaye, nyɛfainɛ nyɛhaa wɔtao wɔdɔ wɔha lɛ. Efia, nyɛfainɛ, biɛ bɔ ni wɔtsɔ, ofe kɛ naanɔ nyɔmɔwoo ni ba wɔteŋ nɛɛ, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔte shi wɔda Nyɔŋmɔ shi. Nuŋtsɔ jɔɔmɔ, wɔda bo shi. Nuŋtsɔ jɔɔmɔ, wɔji oyi. Nuŋtsɔ jɔɔmɔ, wɔkanfo bo. Wɔwo nɔ ko jɔɔ yɛ nibii srɔtoi ni ofeɔ oha wɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ona ekpe shi, ejaakɛ ojɔɔ wɔ ekoŋŋ. Bɛ kɛtsɔ obiyoo nɔ, Her Excellency Rebecca Naa Okaikor Akufo-Addo. Lɛ tsɔne, okɛ oniji ejwɛ lɛ fri nɔ, ni oŋmɛgbɛ, ni kɛtsɔ enɔ, wɔ Ga Traditional Council nɛɛ, asaa lɛ ekoŋŋ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ, Nuŋtsɔ oyiwaladɔŋŋ, Nuŋtsɔ oyiwaladɔŋŋ, bɛ ni wɔgbeyei onaa nɛɛ, wɔkpa bo, ni ojɔɔ obiyoo, ni edamɔ shi kɛ hewalɛ mli, shika mli, kɛ nɔ fɛɛ nɔ, akɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Bɛ Nuŋtsɔ wɔmiitu nyɛ kɛ kpee wɔ nɛɛ, akɛ be fɛɛ be ni Ga wɔhiɛnyiɛlɔi fɛɛ aakpe, ni amɛkɛ amɛyitsei ashi lɛ, obu amɛteŋ, ni oha amɛjɔɔmɔ kɛ nilee bɔ ni afee gbɛ ko fɛɛ ni amɛba. Efee nɔ ni akudɔ wɔmaŋ nɛɛ, Ga maŋ fɛɛ. Nuŋtsɔ oyiwaladɔŋŋ, Nuŋtsɔ oyiwaladɔŋŋ, ba wɔteŋ, ni obanyiɛ wɔhiɛ, bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ. Yɛ ni wɔsɔleɔ nɛɛ, wɔsɔle wɔha wɔdiɛŋtsɛ wɔtsɛ Nii Tackie Tetteh Tsuru, ni ji Nai Teiko Tetteh Tsuru, ni ji enyɔ. Teiko Tsuru. Wɔŋkpa bo ni oniji ajwɛ enɔ, ni oha lɛ, otsa oha lɛ jɔɔmɔ kɛ nilee. Maŋtsɛ Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ shi ofa lɛ ni ebanyiɛ wɔhiɛ. Yɛ be ni onyiɛ wɔhiɛ nɛɛ, ojɔɔ srɔtoi tsɔ enɔ kɛha wɔ Ga maŋ fɛɛ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Enyiɛ wɔhiɛ yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ naa. Kɛtsɔ obi kome too wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo ba. Amen. Yoo. Bishop Neequaye, oyiwaladɔŋŋ akɛ otsɛ otsɔ fi kɛba wɔsɛɛ. Ena shɛ, wɔbaatsɛ hiɛmɛiji lɛ, dromɔ naa, ni amɛbafɔse daa shi, koni ojemawɔji, amɛkɛ shade kpakpa abadamɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Wɔyɛ shɛ mafɔlɛ, Maŋtsɛ Nai Wulɔmɔ, Nuumo Akwaa Mensah, kɛ Nuumo Kɔɔle Wulɔmɔ, kɛ wulɔmɛi blublu ni naa ekpe shi yɛ biɛ, Nuumo Sakumo Wulɔmɔ, koni amɛbafɔse daa shi ni tsɔfei anɛ. Agbɛnɛ, jɔɔmɔ eshwie kpakpa, eshwie onifeemɔ nɛɛ nɔ, shwane nɛɛ. Yoo, ni hiɛmɛiji efa amɛnaa ni pɛ, matsɛ owula ni amɛbapia hiɛmɛiji asɛɛ, eha nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ. Wɔbaakpa fai ni wulɔmɔ fɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, etsi ebɛŋkɛ, wɔyɛ lɛ, ebafa hiɛmɛiji ahe, koni wɔbatsɔ fe jɔɔmɔ, ni maba, eshwie nɛkɛ dumɔ wu nɛɛ, ni anyɔ nɔ awo shikpɔŋ nɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, hiimɛi kɛ naamɛi. Agoo. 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 Etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Niimɛi kɛ naamɛi. Ŋmɛnɛ ashi nɛ. Ŋmɛnɛ ashi ji. Niimɛi ashi. Naamɛi ashi. Wɔbɔlɔ Mawu. Wɔbɔlɔ Mawu. Ebɔ Mawu, Tweduampɔn, Asaase Afia. Naa Egusu Mensah. Naa oo, naa ee. Naa oo, naa ee. Naa oo, naa ee. Be dada oo, mɛi shitsɛ. Akɛ oo. Odo ma. Kimbiki. Amralo bi amralo. Obi amuki. Obi tɔtɔ. Mɛfo amɛfo. Amɛnya hu amɛnya. Tsɛtsɛ gbɛ sɛ kanska mɛ fɛ sɔ mɛ ti mɛ tɔ ale mɛ sa. Agbɔn yɛ ni o. Satsuku usamanyina. Okoto kwashi o. Akɛde o. Dede oleta. Tɛtɛ kliko. Lawɛ tɛ lawɛ. Mama tɛ mama. Afi okloko. Biɛ kɛseɛ. Ata tso e. Awo ntsɔ. Tsɛnyɛ ni fia jɔ ni mla pɔn. Ni wo ya fɔn ba na o. Kɛ bleku kan bleku ashwie shi. Tsɛ naa ni ma kuma tsɛ kini kpa kpa shwie ta ko jɔ ba kami. Bo tsɔ fo tsɔ mu shi. No ka bleku ma kuma. Mo tsɔ nyɛ nɛɛ pɛ. Mo tsɛ nyɛ Ga maŋ muu fɛɛ yiwala. Mo tsɛ nyɛ Nii Ga yiwala. Nii Sempe yiwala. Nii Gbese yiwala. Nii Abola yiwala. Nii Asere. Nii Otublohum. Nii Akamaje. Manyɛmɛi kɛ majiatsɛmɛi fɛɛ ni kpe shi okɛ wala fɛɛ amɛnɔ. Tsɛ nyɛ kɛ wɔ. Wɔyɛ. Efɛɛ mi wɔtsɛ nyɛ. Yɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, efatalɔ. Ni ji Naa Okankɔ Akufo-Addo. Wɔtsɛ nyɛ yiwala. Ebi awula. Ehɔ ayiwala yi. Wɔtsɛ nyɛ kɛ akɔnshi fɛɛ ni kɛ kpe shi ebi ayiwala. Mɛni kɛ ba yiwala. Original Minister ko mɛi yɔɔ wala fɛɛ amɛnɔ. Mɛni wɔna kɛ, mɛni wɔnako fɛɛ kɛ, mɛni wɔle wɔle fɛɛ. Amɛ fɛɛ wala fɛɛ amɛnɔ. Ni dromɔ pɛ. Wɔbi wɔha. Lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ ni abua Ga maŋ naa, ni wɔbakpe shi nɛɛ pɛ. Bɛ jeee toto mɔ ko. Yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, ni wɔtsɛ nyɛ, wɔkɛ shidaa kpɛ ni kpele ha nyɛ. Akɛ lɛɛlɛŋ nyɛjɛ kome amli. Nyɛha wɔnya wɔna henumɔ ni nyɛna susumɔ. Ejaakɛ Ga kɛ tsui nɔ naakpa. Nɔ ni afeko dã, ŋmɛnɛ enyɛ efee. Ebatsake Ga Traditional Council. Ekɛ nibii hee bawo. Etsake hiɛ. Ewo nɔ kɛjɛ he ko kɛyashi he ko. Jeee ni kɛkɛ pɛ efee lɛ. Shi efee ni sama fɛɛ hiɛ. Okɛ he ni efee kɛjɛ. Kɛ ni ebakpe naa shidaa. Wala ha lɛ. Kɛ ni kɛtsu naa wɔ bɔ lɛ. Lɛɛlɛŋ ni eba nɛɛ pɛ. Efee nyɔkpo. Ebi ayaafo, enyɛ ena. Ni hɔmɔ ya amɛha amɛ ko eye. Eha amɛ amɛnu. Bɔ ni lala tsɛ kɛɛ, ewɔ lɛ amɛ hu, amɛwo. Obi akɛ dromɔ anina lɛ. Sɔlemɔ anina lɛ. Ni eta shi nɛɛ pɛ, wɔkɛ wala ajɛ wala mli, ni enina lɛ. Nɔ ni fɛɛ, bi fɛɛ ni baaba, ekuu komɛi kɛfee kpɔmɔ nii, akɛ Ga-Dangme bii yɛ, Ga atsuɔ nii yɛ. Akɛ fɛɛ, ni fɛɛ nyɛ awo pɛ. Tsu esa mɔ fɛɛ mɔ hiɛ. Wɔkɛjɛ wɔ nii amli too naa jɔɔ lɛ. Ajɛ wɔ nii amli. Ni awo mli obɔ aha lɛ. Eshwie nii fɛɛ aba mli aha lɛ. Jɔɔmɔ ni na kɛ bii kɛ nabii fɛɛ. Be fɛɛ be ni okpɛtɛ wa kɛ ajɔɔ ajɔɔ lɛ. Okɛ shishi. Ajɔɔ kɛ fata. Ajɔɔ mɛi bii fɛɛ ni kɛ jɔɔ mi. Ni amɛba nɛɛ pɛ. Wɔkɛɛ kɛ mɔ ko po nako lɛ, Okpeleje ena. Ni efee jɔɔmɔ, ni ena eshwie amɛnɔ. Fɛɛ efee omanye. Ese ko mɔ ko to nya ko flo ka so ko do mo yo fito sa. Apɔ Tɛtɛ kɛ bo tsɛlɛ. Tɛtɛ yee, Tɛtɛ yee. Anua sro, Asante sro. Lɛɛlɛŋ mɛni wɔtsɛ. Ni wɔdu wɔsɛɛ. Ni wɔtsu ni efee omanye. Efee shwɛlɛ. Naa kɛ nyɛjɔɔ pɛ, ajɔɔ. Wɔbɛ ko kɛɛmɔ. Gbekɛbii jɔɔ ko naa fɔsa. Jɔɔmɔ ni wɔkɛha nɛɛ fɛɛ sa mɔ fɛɛ mɔ yi. Jeee lɛ pɛ. Jeee sa mɔ kɛkɛ fɔ. Dɛmɛ bii fɛɛ. Ele ŋwɛi awɔ yɛ obɔ. Ni wɔbɔ obɔ. Kɛ naa wɔ Ga nɔ kɛshɛ. Wɔbi akɛ eya nyɛ fɛɛ nɛkɛ. Nɔ ni baa Ga ko sɛɛ egba kɛba. Nɔ ni baa ni efee shigbe mɔ egba kɛba. Shi nitsumɔ he naa wɔ kɛshɛ. Kɛ eko aba kwraa. Efee nɔ ni baa ebafata. Kɛ shwɛlɛ mli, ekomefeemɔ wɔtaoɔ. Naa kɔɔle aboyoo, aboyoo, aboyoo. Sheku Katamanto, ko dia no to mo sante ko ya oro. Be ma yo se, kɔfɔ tsi ashwie wɔ. Nɔ kɛ wɔ fɛɛ, kɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ fata. Adumɔ tɛsaa nɔ. Nana shɔŋŋ ni, ni nɔ ni hiaa Ga, afee aha wɔ. Nɔ ni efee nɛɛ, efee kaimɔ ni aha mɔ fɛɛ mɔ. Bii kɛ yinɔ bii fɛɛ ni baaba. Kɛ ana pɛ atsɛ egbɛi, kɛ ana pɛ akai lɛ, ni jɔɔmɔ aba nyɛ wɔ. Wɔmiibi ni wɔha wɔmaŋjiatsɛmɛi, wɔkɛ Nii Ga, kɛ maŋjiatsɛmɛi, manyɛmɛi, kɛ maŋbii fɛɛ blublu jɔɔmɔ ni na. Ni wɔbi onɛ pɛ, wɔkɛ wɔmiibi wala hu, wɔmiibi suɔmɔ, akɛ kɛ Ga kpɛ, wɔshitamɔ nɛɛ efee folo. Kɛ Ga fee ekome, wɔbaana nɔ ni fee nɛɛ, yɛ wɔhiɛ ni wɔya wɔbɔ. Nɔ ni baagbele Ga maŋ teŋ akaba mli. Nɔ ni baaha ni bei aba akaba lɛ. Shi wɔyɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ aba, no pɛ wɔna. Ni lɛɛlɛŋ Gamɛi fɛɛ ni yɔɔ amralo nɛɛ mli ajɔɔ. Amɛna akɛ lɛɛlɛŋ Ga, Ga sɛɛgbɛ ji gbɛ. Ni amɛtsu Ga nii. Ajɔɔ amɛ kɛ amɛsɛɛ fɛɛ ni duromɔ afee wɔnɔ mli. He ni naagba baaba atswa shi. He ni jɔɔmɔ yɔɔ no pɛ wɔna. Ni omanye afee wɔnɔ. Atswa kpɛ wɔnɔ kɛ gbɛ. Tswa fɛɛ ni ji. Fo efee agblamɔ. Tswa ni omanye agblamɔ. Awo, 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 esu, esu, ɛha, ɛha, ayo, ayo, ayo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni mɛi kɛ daamɛi. Kpotrombii, kpotrombii tsɔ. Mitsɛ nyɛ kɛjɛ Kutu Apla kɛyagbe Adanshwala. Adanshwala kɛ mɔ lɛ ŋɔ. Ni akute fɔji sɛɛ na fɔsa. Kɛlɛ ŋma kpeli bi abɔ mɔ lɛ nyɛ abɔ nyɛ blo blo tsɔ. Mitsɛ nyɛ ba eko nyɛ ni. Otsɛ mɔ ko bɔ shi mɔ. Otsɛ lɛ fɛɛ. Ni kɛ nyɛhe pɛ, jɔɔmɔ ni baajɛ mli ni na wɔ fɛɛ, ena maŋ hiɛnyiɛlɔ, efatalɔ, emɛ ni kɛ shɔŋ ni, wɔ regional minister, wɔ lady mayor, mɔ fɛɛ mɔ ni efata he, ni Ga-Dangme nyɔŋ, ni yɔɔ amralo nɛɛ, kɛ mɛi ni bɛ mli, kɛ mɔ fɛɛ, ni duromɔ afee wɔnɔ, ni wɔshitamɔ nɛɛ, kɛ wɔgbe naa pɛ shidaa ni sa wɔkɛha lɛ. Kɛ blɛkpo aka po, ekote wɔdudɔ mli. Wɔyɛ wɔnɔ, wɔkojii anɔ ajɔ wɔ. Ni jɔɔmɔ pɛ, enɛ afee wɔnɔ. Atswa kpee, wɔnɔ Ga hiɛ. Tswa afee nyɔji. Fo efee agblamɔ. Tswa ni omanye abla wɔ. Yoo. Nuumo Nare. Nuumo Sakumɔ. Nuumo Kɔɔle. Eyi ni fɛɛ kapia kɛjɛ sɔlemɔ nɛɛ sɛɛ. Eyiwaladɔŋŋ. Shi, Your Excellency, naa otaakɔ, ofainɛ oyɛ jɛmɛ lo? Yoo. Miitao maha maŋbii fɛɛ ale akɛ, nɛkɛ sɔlemɔ ni asɔle nɛɛ, kɛ wulɔmɛi ni ona ni amɛ fɛɛ amɛdamɔ shi ni amɛfee nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ. Obaaba be amli pɛ ni obaana akɛ nɔ ko nakai ena mliba. Hewɔ kɛji wulɔmɛi onukpai etɛ fɛɛ edamɔ shi, kɛ amɛsɛɛfialɔi fɛɛ kɛ wulɔmɛi fɛɛ edamɔ shi, ni amɛye kpai yɛ ekomefeemɔ mli lɛ, belɛ tsɔɔ akɛ nɔ soronko ji nɔ ni afee aha bo lɛ. No hewɔ, nyɛmimɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ina shɛ, ebi akɛ shi abaafla, bɔ fɛɛ kɛ bii fɛɛ kɛ bɔi fɛɛ kɛ nanemɛi fɛɛ ni na ebakpe shi yɛ nɔ wulu nɛɛ shishi. Hewɔ, miye mɛi kwraa, afɔ fɔ ashi ma, Gbese fɛɛ tsɛ, Adɔnten of the Ga State, eshɛ be ni ebaafee gbɛ, koni fla papa ni sa, ekɛshwɛ nyɛ fɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, nyɛmɛi kɛ naamɛi. Afro so ajima. Afro so ajima. Etsɔ naa jata. Etsɔ naa yi. Agoo, kɛ jata. Agoo. Agoo. Otwedampɔŋ Asase Afia. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Ju, Niimɛi aju, Naamɛi aju. Lɛɛlɛŋ, wɔtsɛ wɔkɔ eyɔɔ fɔŋ. Kɛkɛ wiemɔ ni mawie lɛ, okɛ shidaa baaha Nyɔŋmɔ. Ŋmɛnɛ Ju nɛɛ ni wɔba biɛ, ona akɛ Ga Traditional Council lɛ etsake. Lɛɛlɛŋ, wɔmiikpee wɔnyɛmi yoo, wɔmami, kɛ wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔ, wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔ, efata nɔ, ni ji Rebecca Naa Okaikor Akufo-Addo. Nɛkɛ gbɛi Okaikor awooo yɛ he ko, Gbese pɛ. Nɛkɛ gbɛi awooo yɛ he ko kwraa. No hewɔ kɛ ŋmɛnɛ mifla minyɛmi yoo lɛ, Okaikor lɛ minyɛmi yoo ni. Awooo yɛ Sempe, ni awooo yɛ Abola. Eko eko ko kwraa bɛ. Ni awo Okaikor. Ni awo Okaikor yɛ. Kɛ awo Okaikor yɛ, ni awo Okaikor. No mli afro so ajuma. Kɛ nyɛkɛɛ mikpee nyɛmi yoo lɛ, gbɛ ka. Jeee nɔ ko, jeee tɔmɔ kwraa ni. No hewɔ mikpee lɛ kɛba Ga Traditional Council. Ni nɔ ni pɔtɛɛ ni ebatsu yɛ biɛ, ni maŋ muu fɛɛ aye odase. Wɔkɛ shidaa kpee mɔ fɛɛ mɔ, mɛi ni na gbɛ ni amɛba biɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Nyɔŋmɔ aha nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee yɛ biɛ, efee jɔɔmɔ. Shi moŋ, shidaa fɛɛ. Mi lɛ minyɛmi yoo ji Okaikor, Okaikor. Nyɔŋmɔ ni yɔɔ wɔ nɛɛ, ebaajɔɔ bo fɛɛ nii. Tswa omanye aba. Ao, yoo. Gbese, yiwaladɔŋŋ. Okomefoi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Eba lɛ nyɛ wɔkpa wɔdɛŋ akɔ, wɔkɛbua Nii Ayi Odehe, ni ji Gbese Maŋtsɛ, fɛɛ abɔnten. Your Excellency, the First Lady of the Republic, at this time, as tradition demands, would go round and introduce to you one side of the family to which you belong, and then after that, we'll also acknowledge the key officers of state who are joining you here today for this historic commissioning of the refurbished Ga Traditional Council building. Nyɛmi Odehe, bɛ kɛ mi. etsɔ eshɛ, baakwɛ ni mɔ ko kɛjɛ wɔtsɛ naa. Okay, bɛka. Yoo, nyɛnu atɔ, oyiwaladɔŋŋ. Maŋbii yɛ jɛmɛ lo, nyɛmɛi eshɛ, niimɛi eshɛ, wɔjɛ amɛ ko wɔtsɔ. Kɛ nyɛ shi kɛjɛ, kɛ nyɛ mi nyɔ kɔn, bɛ kɔn mi duka, kɔle, oyɔ mɔ, eji Nuumo Okai, eji klɛŋklɛŋ mɔ. Ofainɛ, kɔle ka oyɔ naa yɔ mɔ. Etsɔɔ Sakumɔ wulɔmɔ, ni ji Nuumo Ogbaami, ni ji etɛ nɔ. Etsɔɔ Nae wulɔmɔ, Nuumo Akwaa Mensah, ni ji etɛ nɔ. Kɛba maŋtsɛ naa nɔ. Ga fɛɛ maŋkralo. Sɛbi fɛɛ Adote Botinyo, ni ji maŋkralo of Ga State. Nyɛkase nɔ ko, omɛni ni sɛbi Ga Asɛrɛ maŋsɛɛ, ni ji Asɛrɛ. Asɛrɛ fɛɛ maŋtsɛ. Nii Olai Amashi, ni ji etɛ nɔ. Nii Olai Amashi, ni ji etɛ nɔ. Asɛrɛ maŋtsɛ. Ni ji Asɛrɛ pɛ, mɔ ji Asɛrɛ ko, bɛ Asɛrɛ Tsɔnɔ maŋtsɛ. Asɛrɛ Tsɔnɔ maŋtsɛ. Asɛrɛ Tsɔnɔ maŋtsɛ. Nii Kwadɔŋkɔ, Nii Kwadɔŋkɔ, ni ji enyɔ nɔ. Ekɛ wɔshɛ Akumaje. Akumaje, ni ji Nii Ayikai, ni ji etɛ nɔ. Akumaje maŋtsɛ. Akumaje maŋtsɛ. Kɛkɛ Abakumahene kɛha Abakumahene lɛ ji Otublohum fɛɛ maŋtsɛ, ni ji Nii Dodu Saki, ni ji enyɔ nɔ. Agbɛnɛ wɔshɛ Ga fɛɛ Adobotsɛ nɔ, the chief adviser to Ga Maŋtsɛ. Paramount Chief of Abola, Nii Ahene Nunoo, ni ji etɛ nɔ. Abola Ajima. Nsɔnaa Jata, Gbese fɛɛ tsɛ, Nii Ayi Bonte, ni ji enyɔ nɔ, Gbese maŋtsɛ. Ni ebɛ mi hiŋmɛi akɛ shi, kɛ jie yɛ yɛ pɛ, ni mɛsane. Ni wɔ mafu sɛɛ, dani makɔ mɔ, ni makɔ sɛɛ kojo. Manyɛmɛi, ni ji Greater Accra Queen Mothers Association, amɛji nɔ, masumɔ ni jɛ yɛ yɛ. Naa Adole Ablade, ni ji kpɛŋŋ. Ni ji Sempe New Town manyɛ, Oflao. Agbɛnɛ kɛ wɔ ma mɔ ni wɔ zako. Nyɛ nɔ na ni le fɛfɛɛ lɛ fɛfɛo. Sempe fɛɛ nɔyaa. Adole Ŋmlami ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Lɛ ji Sempe nɔyaa manyɛ. Ekplɛ, ekplɛ. Anɔkwale, ekplɛ. Ekplɛ. Owo na lɛ ba. Agbɛnɛ ni kɛ wo lɛ afla Naa Adukwɛ Suɔmɔ. Ni ji Mamprobi manyɛ, Naa Adukwɛ Suɔmɔ. Agbɛnɛ mafla Naa Adokale, ni ji Danchira fɛɛ manyɛ. Jɛmɛ nɔ Chief of Staff, Office of the Manyɛ, ni ji wɔdiɛŋtsɛ, wɔ Justice Naa Yale Ama. Wɔkɛ wɔ ha lɛ. Mayo. Ga fɛɛ Agbaŋfoatsɛ. Ga fɛɛ Agbaŋfoatsɛ. Ga fɛɛ Agbaŋfoatsɛ. Nyɛhaa wɔkpe yɛ wɔnaa lɛ ko. Ofainfoi, Nuumo Ofainfoi, ni ji kɛkɛ lɛ. Mabi yɛ jɛmɛ nɔ. Be ko ni etsɛ, be ko ni etsɛ. Akɛ ona naa naa. Nyɛmɛi fo. Abaafo nyɛmɛi fo. Nyɛmɛi fo. Wɔ wɔye fo. Nigeria ko shia kɛkɛ Ghana. Samle kpokpo. Abiasuma. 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 His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru. Ni ji Adonɔ. Ga fɛɛ maŋtsɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Etsɔ kɔkɔɔkɔ kɛha Ga. Eta shi ni Captain Nii Kojo Sisɛni Mankata, Ga Asafoatsɛ nukpa, ebiɛ sɛɛ bɛ ni tsuɛ yi. Ebe shɛ, wa nyɛ nyɛ atɔ. Koni wɔ amralo nukpa yi na yi shi yi. Otsi akoko otsɔ. President of the Ga Traditional Council and Overlord of the Ga State, King Tackie Teiko Tsuru II. At this time, it gives me great pleasure to acknowledge the presence of a daughter of the soil, a first lady of the land, the founder of the Rebecca Foundation, mother of our nation, and one who has the progress of the Ga State at heart. With a very big round of applause, please help me acknowledge the presence of our guest of honor, Her Excellency, the First Lady of the Republic of Ghana, founder of the Rebecca Foundation and mother of the nation, Her Excellency Rebecca Naa Okaikor Akufo-Addo, who obviously we learned today by a lesson of history from the Gbese Maŋtsɛ that she is a sibling of the Gbese Maŋtsɛ. The fact that she is called Okaikor makes her a sibling of the Gbese Maŋtsɛ. Shall we put our hands together for her one more time? Our very able First Lady is here, ably supported by another daughter of the soil. Wife of the running mate of the New Patriotic Party as we go into the December 7 presidential and parliamentary election. Another daughter of the soil. Ladies and gentlemen, with a big round of applause, please help me acknowledge the presence of Mrs. Alma. Shall we put our hands together for her? It is also very important to note that as part of all her sterling credentials as an individual, she is a daughter of the Ga State and a daughter of the soil. Naa Jama, wɔhe wɔ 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 tu. Her Excellency the First Lady is here ably supported by another daughter of the soil who has served in various capacities in government, and today is proudly serving as Foreign Minister of the Republic of Ghana. Distinguished ladies and gentlemen, shall we acknowledge the presence of the Foreign Minister of the Republic of Ghana, Honorable Shirley Ayorkor Botchwey. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, bɛ amralo fɛɛ, enitsumɔ ni kwɛɔ helatsamɔ sane ni ji wɔ fɛɛ wɔbi, wɔ fɛɛ wɔnyɛmi nuu, kɛ mɔ ko maŋtsɛ, kɛ mɔ ko wu. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔkpa wɔhe akpo. Wɔha Anunyamfo Doctor Okoe Boye. Ni wɔdɔmɔ naa, kɛ nɔ fɛɛ nɔ shɛ, ni pɛpɛɛpɛ, bɛ wɔbaasɔmɔ wɔnaa lɛ yɛ mla ko gbɛ, ni wɔkɛ bo ko kɛ yi mɛni. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔkpa wɔhe akpo. At this time, I'd also like to pay my respects to a son of the soil who is serving very diligently and very effectively as Greater Accra Regional Minister, having also played various roles, including Deputy Minister and Member of Parliament of the Republic of Ghana. Ladies and gentlemen, Honorable Daniel Nii Boateng Titus Rofa, Greater Accra Regional Minister. Seated next to him, Your Excellency King Tackie Teiko Tsuru II. Ladies and gentlemen, is a woman of history, one of our own, and a point of pride for all of us. A daughter of the Ga Traditional Council and and one who also has the progress of the Ga State and the Ga-Dangme people at heart. Ladies and gentlemen, the very first lady mayor of the city of Accra, the vibrant city of Accra, Honorable Elizabeth Naa Kwatsoe Tawia Sackey. Please put your hands together for her. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, he ni wɔkɛ nitsumɔ eshɛ, wɔsumɔɔ wɔtsɛ wɔnyɛmimɛi ni bapɛ, ni atumɔ kpokpo, ni akɛ shi atsui shi, ni atsɔ dade, koni wɔnyɛ wɔna tsu nɛɛ, ni wɔna esukuu. The project coordinator for this very important project is here with us to give us a fine brief of what has gone on here at the Ga Traditional Council. Ladies and gentlemen, shall we welcome the project coordinator with a big round of applause? His Royal Majesty King Tackie Teiko Tsuru II, Her Excellency Mrs. Rebecca Naa Okaikor Akufo-Addo, members of the Ga Traditional Council, Niimɛi, Naamɛi, honorable ministers and members of parliament and government appointees, distinguished ladies and gentlemen. Celebrating such an iconic building, rich in history and at the epicenter of Ga traditions, was indeed a daunting task. The redesigned structure brought to life by Kofobo Architects and constructed by Nile Developments stand as a significant milestone in blending cultural heritage with modern design. This renovation not only revitalizes a key administrative hub, but also pays homage to the rich cultural and historical fabric of the Ga people. Celebrating the great kings, wulɔmɛi, and queens who have guided the progress of the Ga Traditional Council. Key updates included the creation of a new throne room, a private corridor for the king, enhanced record storage facilities, and disability-friendly washrooms. The old courtroom has also been expanded into a multi-purpose hall, now featuring a state-of-the-art media room, a multi-purpose stage, storage areas, a kitchen, and a bar. The expansion provides additional space for administrative functions, improves the visitor experience, and introduces outdoor areas designed to foster community engagement. Remarkably, this comprehensive renovation was completed within a record time of 5 months. As the administrative hub of the Ga community, the design balances cultural preservation with modern architectural elements. Notably, the use of the accent colors inspired by the natural pigments of the palace grounds ensures that the building seamlessly blends into its environments. The building's facade now features the distinctive arches commemorating past kings, wulɔmɛi, and queens for their contributions to the Ga Traditional Council. Additionally, the porte cochere serves as both an entrance for dignitaries and an outdoor exhibition space for historical artifacts and artworks. This project aims to inspire its users, guests, and architectural designers alike to celebrate our heritage, embrace Ghanaian arts and traditional architecture, integrate modern design and technological advancements into future endeavors. Thank you for your vision and for the unique opportunity, Madam First Lady. Thank you.